สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับ Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับ loops มี2อย่าง loops มี while loops และมี for loops ทั้ง2 loop คล้ายกันและ loop เป้าหมายของ loop คือทำกิจกรรมอีกครั้งจนถึงเราอยากหยุดกิจกรรมนั้นครับ so จะแสดงว่าแตกต่างระหว่าง while loop และ for loop และใช้ทั้งสองอย่างไรครับและจะเพิ่ม list ข้างในนี้ด้วยจะมีโอกาสแสดงว่าจะมีโอกาสเห็นว่าใช้ list กับ loops อย่างไรครับและอำนาจทำไมครับ so เราจะเริ่มกับเราจะเริ่มกับ while loops ทีแรกครับและแค่อยากแสดงว่า while loops เป็นวิธีการนี้คือเก็บโค้ดวิ่งไปตลอดเวลาควรใช้ while loops ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมและมี game engine ไม่อยากหยุดเกมไม่อยากออกจากเกมแค่อยากเล่นเกม so ใน coding จริงๆจะเห็น while ไม่บ่อยๆแต่ว่าสำคัญมากถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมยาวมากและเราอยากทำเล่นเกมตลอดเวลาครับ so structure ของนี้คือ while true ผมจะแนะนำว่าไม่ใช่นี้ไม่ใช่วิธีการนี้แต่ว่าแค่อยากแสดงว่า while true condition นี้ถ้าจริงๆเราเห็นว่าถ้าจริงๆเป็น if statement ข้างใน conditionals ถ้า if true execute code ได้ครับวิธีการนั้นเหมือนกันที่นี้ครับ so ข้างหลังที่นี้ execute some block of code so ถ้าเกิดว่าผมจะวิ่งไปนี่ข้างในเซลล์นี้จะเห็นว่า oh no จะมีปัญหาแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าปัญหาคืออะไรและแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ so while true we're going to say while while true print my time if you're following along typing along my time นี้ผมจะแค่อยากแสดงว่าthis is not good coding so จะตี enter และทีนี้เห็นว่า star this is not good coding และไปตลอดเวลาทีนี้มี it just keeps going forever and ever and ever and IO pub rate exceeded the notebook server will temporarily stop sending output to the client in order to avoid crashing it whoa this is a problem to change this limitเปลี่ยนไปได้ไม่เปลี่ยนไป limit แค่อยากแสดงว่า oh no we have a crash here หยุดมีอย่างไรครับทีนี้จะเห็นว่ามี star ข้างใน Jupyter Notebook เขียนข้างบนมี stop ทีนี้และจะหยุดไปและมีเบอร์หนึ่ง cell execute แล้วครับ so my recommendation is do not do this but it's a good learning lesson แค่อยากแสดงว่าจะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าเราทำกิจกรรม while true แบบนั้น so ทำกิจกรรมนี้ดีขึ้นอย่างไรครับ so ข้างใน loops มี recommended มี break condition so ทีนี้มี can run forever which is good for games but bad for iterating through a list strongly highly recommended to have a break condition okay break condition คืออะไรครับข้างในสถานการณ์นี้ผมจะเขียนว่า the proper way to run a while loop so me count equals to 0 while count is less than 5 this is my break condition และทีนี้เขียนว่า print count และถ้าเกิดว่าผมตีแบบนี้มีปัญหา okay so I'm just going to run this and we'll see what happens and we get a bunch of zeros and it keeps going oh no มีปัญหา while count is 0 or count is less than 5มี break condition แล้วครับทำไมนี่คือ crash แล้วครับนี่คือไม่ดี so we should still see the error down here maybe we won't I don't know nope we don't see the error not yet and it didn't stop and there we go so หยุดแล้ว so ทีนี้ I don't know why the error didn't show up there but all good no worries มี print count มีจำเป็นต้องเขียนว่า count plus equals to 1 this is really confusing so count จะไปขึ้นจนถึงเบอร์5และถ้าจะถึงเบอร์5 while condition นี้จะหยุดจะเปลี่ยนไปถึง false so if we run this one more time now we get 0 1 2 3 4และหยุดแล้วและทีนี้เปลี่ยนไป ถึงเบอร์ C so if we run this again we'll see this actually ran และไปขึ้นได้ครับ so ทีนี้
อันนี้คือวิธีการดีขึ้น or ที่ดีที่สุดเพื่อวิ่ง while loop so now if we want to count up count แบบนั้นได้ if we want to count down count จนถึงwe have to change this around so while count is greater than 0เริ่มกับwe want to count down so 5 4 3 2 1จะเขียนแบบนี้ได้ครับ so we get 5 4 3 2 1 here we have to change so many things จำเป็นต้องเปลี่ยนไป count ที่นี่เปลี่ยนไปสัญลักษณ์ที่นี่เปลี่ยนไปเพิ่มหรือลบที่นี่ so we have to change a lot of things in here but this is the way to run a while loop อันนี้สำคัญมากเพราะว่า we'll see this again in recursion so while loops and function recursion share similar logic or strategy both need break conditions so ที่นี่ผมจะเช็คว่าที่นี่อันนี้คือ break condition ที่นี่ and this is my break increment or my increment function and this is my start function or I should say my step function this is my stop function so we can have this say stop so start stop list step ทั้ง3ที่นี่เหมือนกันครับ start จากที่นี่ stop ที่นี่และ step ที่นี่ทำไมผมพูดเกี่ยวกับ start stop และ step โอเคไปต่อไปถึง for loops ผมรู้ว่าไม่ทำกิจกรรมเยอะมากกับ while loops แต่ว่าอยากแสดงว่า for loops คล้ายกันผมจะแนะนำว่า range ในเวลาน้อยแต่ว่า for loops is much simpler everything is built into the structure of for loops so we can say for x in y เราเห็นว่าคำ in เป็นสำคัญข้างใน Python เพราะว่า x เป็น temporary variable that is used for a loop for looping through y let y is a list let's change this up real quick there we go x is a temporary variable that is used within the for loop x ใช้ข้างใน for loop ไม่ใช่ข้างนอก for loop let y เป็น iterable list so อันนี้คือ iterable list เราเห็นว่าข้างในstring 1 equals to this is a stringเห็นว่า this is a string และข้างล่างที่นี้ผมจะเขียนว่า if this in string 1 print true so มี true ที่นี้เพราะว่า this in string 1เหมือนกันกับ for loop so for x อันนี้คือ temporary variable random var temp var ส่วนมากจะเห็นว่า I หรือ x ส่วนมากจะเห็นว่า I หรือ x และ in คำเหมือนกัน in string 1 print x so this is a string ทำไมเพราะว่าเปลี่ยนไปนี้ถึง iterable เพราะว่า strings iterable object ได้ครับใช้ string เหมือน iterable object ได้ so we can do that with a string ถ้าเกิดว่าเรา split string ได้ครับและเขียนว่า dot split แบบนี้ print x แบบนั้นได้ครับเพราะว่าอันนี้คือ list หลังจากเราทำ split list คือ iterable object so จริงๆอันนี้คือ this is a string เป็นวิธีการใช้ for loop ได้ครับ alright so หลังจากนั้นไม่มี start stop อะไรข้างในนี้มี automatically จะรู้ว่า length และจะรู้ว่าเริ่มจากที่นี่และหยุดที่นี่ so if we take a look at ถ้าเราจะเห็นว่า split or string 1 dot split let's cancel this out this is a string 1 2 3 4สิ่งที่ข้างในนี้ our start is 0 so we can also use what's called the range command actually let's bring this back และผมจะลบนั้นจากที่นั้นและอันนี้ก็ได้ครับ I'll leave that there now I'll introduce the range command here และ range จะเห็นว่าหลายครั้ง so range is used when we want to specify how many times
more control over the duration of the loop. So range ใช้ start stop และ step ถ้าตี shift tab ทีนี้มี start stop and step ทีนี้ครับ so range stop start stop และ step ทีนี้ range object อันนี้คือแปลกนิดหน่อยเขียนแบบนี้นิดหน่อยเข้าใจไหมไม่เข้าใจไม่เป็นไรผมจะอธิบายว่าเกิดอะไรข้างในนี้ so I just want to show that there's a start stop and a step ข้างบนทีนี้เราเห็นว่ามี start stop และ step ข้างบน so ข้างใน range มี start 0 stop 5และ default คือ1 per step so for I in range print I ก็ได้ครับ0 1 2 3 4 alright cool so มี start stop และ step ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปเลขแค่อยาก print ว่าข้างใน list so print or print list print string 1 I เขียนแบบนี้ได้ครับและจะแบบ this และ space แปลว่า0 1 2 3 4คือ space ที่นี่ alright so we can do the same thing อันนี้คือ iterable list และถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า dot split ที่นี่เขียนว่า dot split I ได้ครับ and if we do that again hey we get 0 1 2 3 oh no but see the index is out of range so จะมี error ที่นี่ครับ so we'll be able to Python จะวิ่งไปจนถึงมี error that's a good thing but a bad thing as well so sometimes that we might not want it to run but ผมจะทบทวนนั้นในอนาคตถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไปถึง3 okay this is a ก็ได้ครับ so ไม่มี error เปลี่ยนไปถึง C okay this is a string หรือส่วนมากจะเห็นว่า len string 1 dot split และจะเห็นแบบนั้นก็ได้ครับ so we can also อันนี้คือ default ครั้งแรกเป็น0 default แบบนั้นได้และลบนี้ได้ด้วยครับและ we'll get the same exact thing so ทำความสะอาดนี้ได้ครับ so list 1 equals to string 1 dot split และ string that's fine so for x in range len string or list 1เขียนแบบนี้ได้ครับและ print x ก็ได้print oops ขอโทษครับ list 1 x ได้ครับหรือ print for x in list 1 ธรรมดา print x ทั้งสองก็ได้ครับ so this way จะเห็นว่าหลายครั้งส่วนมากจะเห็นว่าแบบนี้หรือบางครั้งจะเห็นว่าแบบนี้ so this is much easier ถ้าเกิดว่ามี list แล้วครับหรือถ้าเกิดว่าไม่มี list ไม่มี iterable เป็น dictionary เป็น number list or something like that some other form of data เป็นวิธีการอื่นใช้ range และ len ของนั้นได้ครับ so ใช้วิธีการแบบนี้ทั้งสองด้วยกันคล้ายกันเหมือนกันครับ so we access it this way in list x หรือใช้ x ธรรมดาที่นี่ได้ครับจาก list 1 this is much faster and easier now with lists or for loops there is also what is called list comprehension so actually ก่อนนั้นผมจะแสดงว่าcan we do conditionals in the list so ข้างในนี้ผมมี list 1 equals to 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10 แบบนี้ for x in list 1 if x is even modulo 2 equals 0 print x เขียนแบบนี้ได้ครับมี2ถึง10ได้ครับ or ไม่ต้องใช้ list 1 ใช้เบอร์ธรรมดา for x in range 11 print if x modulo 2 equals 0 print x
so ทั้งสองด้วยกันอันนี้ไม่มีศูนย์ถ้าเกิดว่าผมจะเพิ่มศูนย์หรือทีนี้เขียนว่าเบอร์หนึ่งทีนี้ทั้งสอง list ด้วยกัน so hopefully that makes sense let me get rid of that so ทั้งสองนี้เหมือนกันด้วย so we'll go with print range version with range and ทีนี้ print for loop iteration so there we go for loop iteration และ for loop with range ทั้งสองเหมือนกันครับ so แค่อยากแสดงว่าทั้งสองนั้น now สุดท้ายอยากแสดงว่ามีวิธีการเขียนมีง่ายกว่า so Python programmers love shortcuts ชอบ shortcut มากไม่ชอบเขียนเยอะมากชอบเขียนน้อยๆ so here is a shortcut but beware it looks really weird okay so นี่เรียกว่า list comprehension และเขียนว่ามีสัญลักษณ์เป็น array so เป็น list และข้างใน list นี้ผมจะเขียนว่า print x และข้างในนี้ผมจะเขียนว่า for x in range 1 to 11ทีนี้ for x in range 1 to 11ทีนี้ไปข้างนอกหลังจากนั้นมีสายหนึ่งหลังจากนั้นมีสายนี้ครับไม่ต้องใช้ colon ไม่ต้องใช้อะไร if x 2 equals 0เขียนแบบนั้นได้ครับ so we get this 2 4 6 8 10 down here และอันนี้คือ list comprehension ถูกครับ so that's all we have here now why do we always get this none เพราะว่ามีข้างในนี้มี return statement และ return statement ไม่มีอะไรข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเราเขียนว่า list 1 equals that และเขียนว่า list 1ทีนี้จะมี none ด้วยเพราะว่าไม่มีอะไรที่นั่นถ้าเกิดว่าเขียน x ที่นั่น then we'll have all the data in here ถ้าเกิดว่าไม่มี print statement print ไม่มี return ทีนี้คือ inherent return statement so จะเห็นว่า2 4 6 8 10ข้างใน list 1ถ้าจะมี print statement here จะไม่ใส่ข้างใน list 1 so ระหว่างนั้นถ้าเกิดว่ามี print statement ที่นี่จะไม่มีอะไรข้างใน list 1ถ้าเกิดว่ามี x ที่นี่ print ได้ครับข้างใน list 1แบบนี้ได้ this is going to come up very often ใน code เพราะว่าอันนี้คือวิธีการเร็วมากมีแค่หนึ่งสาย so it takes up a lot less memory to run this so single lines of code take up less time and memory to run multiple lines of code take up more time and memory หรือว่านี่คือน้อยกว่า millisecond น้อยกว่า microsecond แต่ว่าข้างใน computing มี billions of processes going at once memory is your most important resource memory is the most important and least available resource so this is something to keep in mind that's why เราใช้วิธีการ list comprehension แบบนี้ได้ครับและในอนาคตเราจะเรียนเกี่ยวกับ functions มีวิธีการเพื่อใส่ข้างในหนึ่งสายด้วยครับ so we can change functions to one line as well จะแสดงว่า function ในอนาคตใช้นานอย่างไรแต่ว่าวันนี้แค่อยากทบทวนเราเรียนเกี่ยวกับอะไรครับเราเรียนเกี่ยวกับ while loops ใช้วิธีการไม่ดีทีนี้คือไม่ดีและหยุดอย่างไรข้างในจูบระนบกและใช้วิธีการดีและเห็นว่า comparison ระหว่างมี start stop และ step function กับ range และเราเห็นว่าข้างใน range มี start stop and step function ด้วยครับ zero ที่นี่คือ default และที่นี่คือ step คือ one ครับ and we'll get the same thing also we can change start stop stepเปลี่ยนไปนี้ถึง1 2 3อะไรก็ได้และนี่คือ step every other if we want to as well this is so we can change those as well
โอเค so ผมหวังว่าอันนี้ช่วยกับเข้าใจ for loops และ while loops และส่วนมากจะเห็นว่า for loops เยอะมากข้างใน coding จะเห็นว่า while loops ไม่เยอะแต่ว่า concept ของ while loops จะใช้เยอะมากข้างใน function recursion so เราจะเห็นว่านี้ในอนาคต alright so with that ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ทางสองนี้และถ้ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody